नहीं लेवल कैसे मिलेगा तुमको अगर वहाँ पे लूज ही नहीं है तो कैसे समझ में यार हमारे देख लेते इसे तो यार हमारे देख लेते इसे तो Ini drugs seवन से hati itu nanya nih pakai drugs seवन से ini. Kalau kita sampai ke nomor masuk Malaysia, by the way, coba surutin, walai bu, sulai tang lai tu, kaisa no hamnya tak kisah tak salah itu. Apa namanya tini itu ribani sini anti drug awareness campaign ni, jatuh nasi kotma kaham kotma kotor. Chung mainnya bisingo borok bising hafta, tomong ne bisingo borok tong khangke, borok komong khangke, ba jaga tong khangke chung ulu borok no borok dalan cai tok nai, ike fatare bu scheme ne ব্যবস্থা khajak tongo, scheme ne bu bakse nai man bai nai, on bai karon orang ne bising 1,500 ni barat to cagia, 1,500 si cagia, ike mainnya bu sungai te kurang mano, jok no share lima ya, karon bai nakan masuk nai tu. Hambai ani media takut songna sing tini cini anti drugs awareness program tai buba grani bo asai manisha abuna rugui sing tini pungni simino cini program lagatar tongo kuilano sing thangka kumulong kerangbar hospital thangai sing tholok bagai kaingai aro bahai na ang program khaike aro program ni yogi thaiman yagulo tabuk koro sapaike belai kano oba high program cini bubagra singno lainnya ni cini cara rokno bisas ke student rokno lainnya ni rimani bagai belai kano bubagra na hambai mariwo tai bini asai masalah bono bini ayo kolok ngai ha tai dopani bagai samang tai khai singno success ke kelang mana ni bagai wo ang kai torne thani suriwo ingai cintini cini cara rokno belai kano utsaho nugo college pori nai hoite pori pajak university pajak to cara rokno no oro o program nanya ni bagi belai no diok onglai jak borok belai kena khas rangjak oba haike no sung resamung masamung ni bisingo tong kangka uje drugs ni kaisa virus cini tipra hawa tong mani abu kemai tangnai na ang chongbo oba sudah agar telah sohroya oba hai program sung uram protect district protect angpa you know sung o program no khai makai sini tibrasa do pharok ni bagai belai keno kaham nai hine angwan chugo tai sung bobisata sa sai tok nai oba hai program khayoi sing sarai rok no kaham yak ni sekini te kebang tu buna di bagai sung sesta khai nai abu ni bagai na ai tong nai jep to khadene ka ko borok khai di samung ni bisente kita khalo tong khap khai mano oba hai keno so o ketek manin ate haselo khai ni bagai angkot no ko bogo Cini habubagrani asaimani sal tini Maharaja Pradip Bikram Kishore Manikar Japtor mane tini asaimani sal bubagra obono musung jago je drugs sok kubul tong nero orok joti hamai basathon drugs sok kubul tong karon o drugs sabu kubul hin nai nemele cini je tiprasarok bishi drugs sok kubul tong makya ingkai je kubul tong nero ongkha jubok rok yod rok salangthun berengthun kubul tongma kya je jagao jubok rongno hangkang kai sikla rongno hangkai dofani chati ba samajni chati hini goni jago tai dofani bisma hini goni jago o jubok rok se omahai ke tak draksa kubulei tongo hangkai baksa thinai thiyo baksa ba kapal sindur ka omahai tongma kya o jagao bubagra omhai keno bini asaima salni jarao wansugui tini
TISF ni bisingti khlainai tini drugs awareness khlaimani belaikhan kaham belakhan khas rango belakhan tongthogo omahai kino bubagrano nasiki bubagrani je khlaimani no nasiki no rungbai thun tai rungbai thun kai karon gangkai jeng omahai kai judi jaga o talangai jeng sara Tripura rajyo o pit saima kangkai drugs awareness khlaima kangkai taisa jubok rok bo taisa khas siwano ba taisa rungano taisa sisai phayano ini mone khayo ar jara chaya ung tongnai rok chaglak o khotolo kalai gelak ba o khwaro kalai gelak aboni bangino joto takukte bukuk songo sanan musongo hadi drugs awareness ma khlalainai jahate drugs chini sikla cherai rok omahai ke kubuliatoi khlainai jeng jotono sotorko ma tongnai jotono alert ma tongnai jahate omahai ke ta kalai laitung ta kalaktung emne se jeng khosori tongkha buino to pani selai jeng agi songka gobang tongmani tak songka komo porinoto ongoi thangka o songka kombo porinoto ungjago songka kom ung tongjago jeng drugs bai kubulaiye chini sikla rok tebo thimasak thriei tongo gangkai komni bising jeng tebo kom ungoi thangnai jeng saimano sikla rok bai juddo o angkhor gangkai juddo joingo sikla rok no busukanga phunugoi nai jeng jat dofani bagai hani bagai kok sawo jatni bagai kok sawo separate state ni bagai kok sawo separate state